Nyo beutôi. Oh. Kèe pane na kujak meusigoe cangkuk tiek khanduri mulod na. Gampông deh seudeukah. Man kèe kujak ikot raya idang ikeue aku. Ipike kan. Nyoe ka trok jih, nyoe ka trok beurangkah ikeue tu. Jeuet gurèe lôn lakèe jih siat beuh. Ya. Ha, ya. Jadi na, tanyoe na ho jeuet tamusyawarah deh. Gèt, gèt, gurèe, gèt. Terima kasih. Dalam nanggroe nyoe lagèe ibarat dalam Nusa Kambangan, kira kampung mah. Lam peuncaraan Nusa Kambangan ho dan jak mah. Betul, betul, betul. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe na taping Ayub nyoe, Abu Sanusi leubeh awai meuninggai daripada Rahman Paloh. Kon Teungku Plang Pleng. Leubeh awai Rahman Paloh daripada Abu Sanusi. Keunoe, nyang muphom sejarah, nyang bagian kerajaan nyang muphom, man. Keunoe. Abu Sanusi uroe sa thon beudin nyang meuninggai, abéh umu. Ah, mungkin nyoe Abu Doktor, oh. Abu Sanusi, Abu Sanusi lheueh merdeka, Rahman Paloh sigohlom merdeka awai. Ya, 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 ya. Jadi, bèk salah penafsiran sejarah. Ha, jadi, Teungku Plak Pleng, bahwa saja leubeh awai Rahman Paloh daripada Abu Sanusi. Ha, Abu Sanusi geuteumeung jok-jok kayèe tujoh krèk keu Sidin Mimi. Ha, ci ingat laju. Tapi peujeulaih itu aju, bèk wot-wot ka, nanggroe-nanggroe ka icok igop, mantong wot-wot, ngop mo jeuet ureueng. Hana jeuet keuhai geutanyoe salah pemahaman kadang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yo, Plang Pleng. Hana jeuet keuhai nyan peukara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir batin Teungku Plang Pleng. Nyoe baraka nyoe. Nyang geupancing mungkin bak tanyoe Teungku Plang Pleng nyoe. Kupiké ka tinggai. Teungku Plang Pleng. Lé, lé. Kupiké ka tinggai. Teungku Plang Pleng. Lé, lé, sigohlom nyan lôn peujeulaih lé peue arti Plak Pleng. Jadi bèk salah muphom teuk, seolah-olah Plak Pleng nyan teuk nan Jawa kan. Nah, beutôi jih nan plak, bahasa Plak Pleng nyan harôh jiteupeue lé bansa Aceh dan mandum nyang geutanyoe ureueng peujuang. Maka jih geutanyoe geuyue meurunoe sejarah peue asal usul daripada Plak Pleng. Beutôi, beutôi, beutôi. Ya, Plak Pleng nyan na kheueh batèe jeurat. Ya, batèe jeurat nyang meuukée lafal-lafal berhurukan Arab nyang teutuléh bak batèe-batèe jeurat masa raja-raja jameun nyang ka meuninggai. Nyan kheun batèe jeurat bercorak Plak Pleng. Nah, oke, nyoe tawoe lom bak kan. Jadi nyang lôn teupeue, lagèe Teungku Sanusi nyan, Sanusi Juned. Nyang wilayah Peureulak. Lôn teumasok keuluwarga, famili nyan. Nyan, alèh nyan, masa Rahman Paloh. Masa Rahman Paloh nyan, na lôn di kawasan nyan. Bertempat di Lorong Ibrahim Tapa, Panggôi, markas besar watèe nyan seluruh Aceh nyan. Rahman Paloh keunong geuwoe, Ishak Daud keunong geuwoe, alèh nyan, Robert keunong geuwoe, Mak Kendang keunong geuwoe. Jadi ramé penjuru-penjuru wilayah laén teumasok Teungku Abdullah Sapi'i keunan geuwoe. Peurintah dari sinan geuteurimong. Jadi, markas jih nyang ketua markas sinan Teungku Is, ayah tuan daripada Ishak Daud. Jadi nyang bak peurumoh Pucok Ana. Jadi, meuninggai Rahman Paloh thon 1918, hana salah lôn. Watèe beureutoh phon jiteumeung budé 17 krèk bak lorong nyan. Nyan sigohlom GAM lahé, nyang gohlom beureutoh thon, demo masa kudeta Soeharto, gohlom. Jadi awai teumeung budé na 17 krèk. Nyan, hana salah lôn nyan, Teungku Sanusi ka hana lé geuh. Sabab masa nyoe aneuk-aneuk mantong ubit watèe nyan rumoh-rumoh geutot. Nyan nyang lôn teupeue lah. Karena lôn teumasok famili daripada Teungku Sanusi. Ilèe, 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 lôn tanyong lôn kan. Peue Teungku Sanusi, peue Abu Sanusi? Nyang Kon Abu Sanusi. Teungku Sanusi Juned. Dudoe diangkat laén lom nyan hana lôn tutoe lé soe Panglima Peureulak. Oh, ya, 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 ya. Awai Teungku Sanusi meuninggai ngon Rahman Paloh. Ka beutôi, nyan masa GPK. Ka beutôi, ka beutôi, ya? Ya, masa GPK. Gohlom lahé nyan. Nyan Sanusi Juned wilayah Peureulak nyang lôn kuasa nyan. Aleuh hana lé Doktor Zubir. Doktor Zubir kan pengarah sideh kan nyan. Ya, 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 ya. Ka dikopi, ka jeulaih. Salah paham berarti lôn. Zubir, sebab teungoh keutung seumayang. Nyang keubai geuh nyan. Nah, Doktor Zubir. Kapan dicok keuseumpatan untuk timbak Doktor Zubir, dia geutung seumayang nyan bak neuheun, ngon neuheun. Karena harus geupakèk silop watèe geutung seumayang, karena kan keubai meulapék aki ngon tanoh. Ya, ka nampak. Termasuk, antara Abu Sanusi ngon Teungku Sanusi. Ya, betul, betul. Jadi, meunoe salah paham, salah pengertian, nah. Salah pengertian. Ya, lah. Nyang lôn muphom Abu Sanusi. Ya, jadi Abu Sanusi ngon, nyoe Sanusi Juned. Yang ka umpat. Jadi, hai meunoe watèe nyan lôn deungoe meuceugot teuntang Panglima Peureulak, kan? Jadi, ya. Jadi, Amat Kandang meunan cit, Rahman Paloh meunan cit, Rahman Paloh kan keubai meulapék aki ngon tanoh cit. Keunong timbak geuh nyan, watèe saat teungoh geugrôp bak jeundela. Nyan, watèe teumeung beudé 17 trek nyan, diseurang ngon moto Harto, Kopassus tamong, dua Kopassus nyan. Nah, dua tembak inan, keunong watèe saat nyan geugrôp dari jeundela rumoh, geugrôp yub, keunong bak jeundela. Tanda jih awai meugileue tanoh, han lheueh keu nyan. Ngon udép. Nyan Rahman Paloh. Alèh nyan geuplueng keudeh kandang, geulakèe bantu bak sidroe, peue, menteri gampông, untuk peupuléh ubat bak pha keunong nyan, watèe keunong nyan geuteumeung meusom inan rumoh nyan, seulama dua uroe dua malam lam kubang èk kakoh inan geuduek. Diyueb lam kubang nyan geuduek. Dua uroe dua malam, karena rumoh nyan ka jikeupong lé Kopassus. Nah, di geuteubiet, malam-malam geuteubiet, geuplueng keudeh u kandang, lakèe bantu bak sidroe menteri inan kandang. Untuk peupuléh nyan, teunyata watèe suntik kon ubat bius nyang suntik, ubat teungeut. Ya, maka na perlawanan di kandang watèe nyan, ditahan di drop nyan, kan keunong granat nyan dudoe nyan. Dalam siteungoh teungeut, siteungoh jaga geumuprang nyan. Nah, nyan cerita watèe masa Rahman Paloh. Nah, dudoe, Rahman Paloh kan ka lheueh, nyan Rahman Paloh ka lheueh geumeukawen ngon Cut Ana. Nah, geumeukawen ngon Cut Ana, dudoe meuninggai Rahman Paloh, Cut Ana nyoe geumeukawen ngon Isa Daud. Nah, nyang dudoe meuninggai meusigoe ngon Teungku Sahak di, ya. Keu di Peureulak, Alue Ôt. Hai, Peureulak. Nan lah. Jadi, bunda, bunda, awak lôn bunda. Inong Rahman Paloh ka beutôi, ya, nyan hana salah, nyan ka beutôi cerita. Inong Rahman Paloh. Jadi, di saat prang Teungku Sahak adeh masa nyan, nyan pasukan ramé udah ditarik, pasukan ditarik. Dipinah pasukan, diseurang tu. Na kerja sama antara petinggi GAM dengan TNI watèe masa nyan untuk tarik pasukan dari Teungku Sahak, tarik u Aceh Utara, sehingga tinggai lapan lé 10 tinggai. Nan. Watèe Isa Daud. Ha. Watèe Daud 60 awak kamoe. Nah, tapi le pasukan tadi lagi kejadian bak Teungku Lah, di Teungku Lah lagi. Beleh, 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 nyoe bèk salah, bèk salah tu, fitnah je, fitnah kan. Watèe awak kamoe hana lé beulanja, meuék keunan u Teulaga, u Alue Ôt, Alue Ôt, lupa Alue Ôt. Ya, Alue Niri. Ya. Jadi trok keunan, rupa jih na gob meucawoe saboh grup. Awak kamoe tu ka poh 10 malam na, na saboh bu cit, tiga pajoh teuk gai bru. Jadi, ya, lagèe beungoh, geukheun ya Bu Cik lom tarék radio tu. Uma keu Bu Cik kan. Akhirnya, nyoe na gob tu saboh grup, jak seutôt Abu Sanusi nyang lôn peugah bunoe. Abu Sanusi kuat ureueng. Ha, jadi, bèk riôh-riôh nyoe. Nyak beuh, göt peugah. Jadi, lôn tarék kèe mandum, awak nyoe ék teubukèk keu ko brat keudai, ék teubukèk jak telepon. Jiteupeue watèe na awak kamoe lam. Bak geudeungoe awak sadak bak radio, ka jiteupeue ka na. Teungoh ikop awak kamoe, keu nyoe, nyoe ka ikop. Ka Bu Cik. Teungoh beungoh, beudôh éh u teulat. Ha. Jadi, iko pajoh kamoe. Preh beungoh hana ipeubeutôh poh 6, hana ipeubeutôh poh 7, poh 8. Poh sikureueng lewat 10 ipeubeutôh. Karena bunda ka geutreun u yup jak rhah ija dua krek-krek, geutreun droe ka bucik likot. Sebagai nyoe hana ipeubeutôh lé lah. Ha. Hana ipeubeutôh lé, poh kureueng leubeh ipeubeutôh. Langsong droe ka bucik keunoe. Bak ulèe keunoe bucik. Ha. Jadi ilôn nyoe pakon hana pat peulon mik lé, oh. Na, na hinan. Bak profil. Hana pat peulon mik. Host, nyoe host. Hana kira ni. Bak profil. Kon laén jih, na. Meuyan neuteugon laju bak room droeneuh laju neuteugon. Neuteugon lé room droeneuh na mik neupeulon. Blang Pleng ka jeuet keu peulon mik nyang buka keudroe. Soe lom, peureulèe peulon mik. Nyang peureulèe peutreun u yup soe? Nyan sistem liten lam room nyoe. Lôn tugaih peutreun pih jeuet, tugaih bri pih jeuet. Nyoe jiplueng dari generasi perjuangan, tapeutreun ju. Salam. Jadi nyan na nyang tapping rakan tanyoe Yub nyan, phon beureutoh soe jeuet jaweueb. Nyan, thon padum beureutoh phon. Soe na nyang teupeue nyan. Sayang cit rakan Yub teumanyong nyan. Hai, beureutoh phon ka meusigoe ngon Kudeta Soeharto. Inan phon beudôh meusigoe sabab singoh demo besar-besaran watèe nyan, teuk toko gob, teuk toko Cina macam-macam dum. Ureueng-ureueng lam penjara teubiet dum. Inan brat phon mulai nyang terbentuk GAM. Phon nyan ban lah, nyan lah, nyan thon 1999 hana salah lôn nyan. Nyoe Teungku Plang Pling. Iron sahih that bagian nyan, kon. Pat neuka inoe, peungotai Singapura. Hai tanyoe, watèe masa nyan kan udép, mantong kana tanyoe, ka lahé tu. Tanyoe pih mantong udép pih kan. Bèk jujur udép nyoe, peurapat ju. Nyan mengenai beureutoh phon, ya. Ya. Watèe geutimbak Amerika, awak PT Arun thon padum nyan. Timbak Amerika. Timbak awak Amerika PT Arun. Nyan na unsur nyan, unsur kon awak tanyoe GAM timbak. Ka salah droeneuh, kiban peugah haba salah droeneuh Teungku Plang Pling. Bukan peugah laju kon. Dapat kai komen salah lé. Kon nyan pembahasan jih. Thon padum kejadian nyan. Nyan ka lheueh beureutoh GAM. 19, 98, Bening. Ah, 19, 98. Peugah nyang beutôi, Zulfikar komen. 19, 98. Nyan beureutoh nyang lôn teupeue, beureutoh bak lorong Ibrahim Tapa di Panggoi, teuma budé 17 krek. Oh, kon. Nyoe kon. Lé rampok bank BCA. Ah, lôn peugah. Lé rampok bank BCA, bank BCA nyang gohlom beureutoh GAM, nyang rampok bank BCA. Irampok nyang ka dudoe. Gohlom, bèk salah droeneuh. Hasé rampok bank BCA nyan, bloe dating jadi kreh-kroh nyoe lah, 1986 Teungku Kila. Nyan, awak nyoe ka dudoe. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum, Teungku Bonsai, salah 96 tu, Yamadi. Oh, salah tuléh nyan. Teungku Bonsai, jeuet neuceurita phon neuwoe ureueng droeneuh watèe neutiak teuntra di Sibua Ulim. Hana, nyang ka gadôh su. Watèe, watèe awak droeneuh woe phon kon di Simpang Ulim, gèt. Watèe neuwoe phon kon di Simpang Ulim neupeugah keureuja, jeuet neuceurita lôn agak kureueng, peue nan, kureueng mantap, karena lôn sigoe silapeh dan mantong ubit-ubit lôn deungoe keujadian watèe phon neuwoe dari Libya dan dipeugah keureuja peurtama bèk salah lôn 1996. Nyan. Jeuet neuceurita bacut Teungku Bonsai nyang keujadian di Simpang Ulim. Jadi nyan berhubung lôn ureueng Pidie, ya, dan lôn woe ronde keudua. Ronde phon woe teumasok hai dua Komandan Saudi, Onan Silingga, awaknyan kan teumpat didrop. Nyoe sigohlom keujadian Ahmad Dewi. Jadi lôn, awaknyan leupah Isa Malaya, peulheueh nyan, watèe dipeulheueh lah awaknyan, nyan cerita lah teumasok Siwan Eko. Mungkin neuturi droeneuh Siwan Eko. Jadi, lheueh dicerita lé awaknyan keujadian-keujadian awaknyan idrop Isa nyan jih, nyan woe teuk ronde kamoe nyang keudua. Nyan lôn woe keudua ka peuteungahan. Thon padit, thon padit, ronde keudua thon padit Teungku Ran, eh? Thon 8. Ronde keudua thon padit? 28 ya. Thon 8, ronde pertama woe phon thon padit? 89, makna 88, awak nyang woe. Berarti 88 ronde pertama, ronde kedua, ronde woe thon 89. Nya, nya, nya habéh latihan di Libya. Nyang peugöt keureuja, nyang peugöt keureuja phon ronde padit nyang woe? Nyan lôn ka kureueng kopi ata nyan. Nyang, oke. Oke, oke, jeuet, hana masalah. Berarti ronde pertama ureueng phon, nyan ronde kedua, ronde keudua, ni padit boh ronde iwoe dari Libya? Nyan hana ramé ronde nyang woe nyan, padum droe sagai. Ha, nyang jumlah tu hana dudong kan. Karena kon perintah nyang teuntèe. Jadi nyang keu woe kamoe ronde keudua teumasok hai na hai si Robert ka padum-padum droe woe kan, nyang watèe nyan Sarjuna teumasok kamoe keureuja peukara ié batèe ya. Nyan oleh nyan kan ka thon 90 ka gabuk aju. Ka dioperasi. Arjuna geulumbang padit woe jih, geulumbang pertama peue geulumbang kedua? Kedua. Meusigoe ngon droen berarti? Beutôi. Teungku Abeuk geulumbang padit? Teungku Abeuk, lôn nyan hana that ingat lôn. Geulumbang jak awai droen ngon Teungku Abeuk. Jam 3. Teungku Abeuk sang ka dudoe woe. Dudoe woe. Lôn na saboh piti nyang lôn teumé. Nyang na Teungku Abeuk, na padit droe ék Libya salah lôn lé sikureueng droe na foto kan. Jadi watèe lôn tanyong-tanyong deungon ureueng nyan, almarhum awai, lhèe droe nyang hana lôn turi. Nam droe nyan sama ceurita. Phon geupeugöt keureuja, tapi geulumbang-geulumbang padit hana muphom. Phon geupeugöt keureuja Simpang Ulim thon 1996. Mungkin nyoe na droeneuh nyang mungkin mantong na teuingat-ingat bacut-bacut sapat. Nyoe sibagoe seujarah. Kadang-kadang lôn, Teungku Ratna, watèe droen peugah haba kan, meunan nyan beuhati-hati beuh Teungku Ratna, droen sibagoe pelaku seujarah. Lôn kadang-kadang teurekam walaupun hana, kadang-kadang teuk nyang hak aku pilah, aku pilah. Hana. Maka sering that ureueng-ureueng nyang pelaku seujarah lôn rekam laju. Sibagoe pegangan lôn, lôn peugöt artikel ataupun menjadikan buku ke depan lah. Ya. Maka Teungku Ratna meunyoe hana peureulèe neupeugah, bèk neupeugah. Sabab kadang-kadang droeneuh sibagoe ureueng pelaku seujarah, lagèe na aju, meunyoe memang fitnah, fitnah, meunyoe memang hana, hana, meunyoe memang na, na. Ya, meunan Teungku Ratna. Gèt jroh Teungku Ratna, saleuem mulia keu droeneuh. Hai, Sultan. Oke lah, lôn pih han jeuet trép lam koma karena na kegiatan. Oh, ka Bang Bio, Bang Bio, lôn lakèe idin Bang Bio. Bang Bio teungoh. Hei, nak woe Pakistan. Oh, neujak Teungku Plang. Lah, hai na kegiatan. Ujang ho kan, cot di uyuek ujang. Na kegiatan nyoe beutôi, jadi han jeuet lôn. Ya, malam-malam, Miro. Puasa malam kerja, apa kerja ya? Kon kegiatan kerja, kegiatan lain, kegiatan pribadi nyoe.